Idi una ng aldaw, kas kunaen digiti daduma agpampamati di nga makibakal da kas iti linalasaglaen nga bagi. Tararamaten da kunada digiti kampilan kung kunada. Nga digiti napudno idi anagpamati kas kada Isaya sidi kani kiti daduma propeta idi. Haan nga kampilan nga inaramid lang iti ima kas kunaen digiti asursurat. Tadamo digiti pamanek amabasa ditoy. Sao iti Isayas iti 49 iti 2. Ket inaramid na iti ngiwat ko akas maysa akampilan. Gayam digiti sasauidi kas natadem akampilan nga sumalpot iti lapayag gapu iti sao nga mapanti panono ken iti puso. So di kita kas ibagbagana iti adda nailanad kadagiti sursurat. Saan nga panakibakal laeng gapu tilasaglaeng kabsat no diket makibakal da gapu tinasayaat apanagsao gapu kadagiti linaon kadagiti sursurat. Isu nga nagduma kabsat no may panggep iti lubungan wenno na Diyosan abanbanag. Ta iti lubungan isu kadagiti kampilan kay naramid ti ima. No may panggep ti kampilan iti Dios isu kadagiti sasao ngaggapu ti ngiwat iti tao. So di kita kabsat nga natadem nga salputen iti panagem ti panunot iti tao. Natadem kadagita may bagbagana. Isu nga kinunana linegrenak iti aniniwan iti imanaken isu inaramid nak amaysa napasayleng nga uragan iti Taggaban Indolinak. So di kita kas ibagbagana nga naidulin gapo iti panpanunot kas naisao iti Isayas. Kita apamaneknek kapsat napapateg digitoy nga ibagbagana saan nga gapo iti nainlubungan lang banag no diket nain spirituan ngagturong iti Dios. Isu nga panutin nyo kapsat no anya digitoy abalikas tinaisurat kadagitoy asasao. Kasi ti baro atulag met apangalaan iti naisurat iti Hebreo 4 iti 12. Ta iti sao iti Dios nabiyag ken napigsa ket natadem kem oray anya akampilan. Yoray kayam anyang kampilan ti bagbagana natadtadem digitoy gapo iti sao nga naggapo iti Dios. Gapo ti panagsao iti tao so digitoy iti na ibagbaga akas adal nagturong iti Dios. Isu digitoy kapsat aduwa iti tadem na ket dumanon nga agingga iti pagsilawan iti kararuwa ken iti espiritu ken kadagiti nagsusuopan ken panagem nasiglat nga agilasin kadagiti panpanunot. So di kita kapsat kas ibagbagana ken panagem iti puso.
Iso nga digitoy asasao salputin na iti puso nagturong iti Dios gapo kadagitoy asasao. Iso nga digitoy abalikas kabsat adalin tayo, panutin tayo, amiresen tayo kadagiti umiso may bagbaga kadagiti linaon iti Biblia. Kas iti naisurat kadagiti unoy itris iti 38 itingiwat iti kangatuan saan aya rimwar iti dakes ken naimbag. Isu nga iti bagbagana digito no panunutan tayo iti digitoy sasao rimwar iti dakes ken iti naimbag. Isu nga no anya man iti papanan tayo anya duwa lang dati aba nagkabsat nasaya ken naimbag. Isu nga digitoy panunutin tayo analaing kaduwa lang digitoy tintay aramiden nasaya ken dakes ni kita ibagbagana. Isu nga adalin tayo kadi kapsat digitoy akay papanan digitoy asursurat kadigitoy han nga linalastog lang natin kapsat kas adda tilinaon iti Biblia no digitoy panunutan tayo amo tayo kumati agilasin kas kadikiti bagbagana kadigitoy para metlaeng iti taraon iti spirit tayo han nga taraon daytoy alasaglaen. Isu digitoy taraon tila espiritu ngagturong iti Dios no domteng ngay subdi tayo ti binulod tayo abiyag. Ket agyaman nakatapsa digitoy itultuloy tayo digitoy akay papanan digiti sasao iti Dios ngadda iti linaon iti Biblia. So agyaman nakatapsat no makaanos kayo ken nagsukibat kayo tadigitoy hamo lang para kanya kakabsat no diket para iti kaadwan nga agsukimat kadagitoy asasao. Ket agyamanak digitoy asinagaba kadagiti napudno a nagpamati. Ket agyamanak ti Dios Ama manakawaling sa amin. Amen.